Ok. Tov mbuo maiv Mienh muoz diex baaix nor, mbuo zaangv mbuo, mbuo bun ih zanc mbuo mv deix nor mbuo sienx dingc mienh nor mbuo, mbuo zipv mbuo nyei siang-hnyangx oc. Ok, mv nzunc nor wuov, ninh mbuo nyei fanh dingc nzung dorng liuz nor, mbuo fungx zeqc naanc cuotv mi'aqv. Liuz nor, mv nzunc nor mbuo bieqc wuov mbuo baaix, mbuo baaix huin cuotv maengx mv bung nor, mbuo baaix nyei hiuang sic orqv sic, baaix dongh mbuo kuei jiem kuei fuqv kuei zinh nyei jauv mbuo baaix cuotv. Mv yaauc nyei jauv, mbuo kuonx naanh mbuo Iu-Mienh 12 fingx nyei jauv mbuo baaix cuotv. Liuz aav dangh mbuo, yie baaix cuotv 12 baaix liuz, aav dangh mbuo huin jiex bung daaih mbuo baaix fuqv baaix loc oc. Liuz yie naaiv mingh mbuo mienh muoz doic bouh jienv mbie hopv jienv maaih maanc, yie mbuo zorqv deix dien ziangh hoc nyei liuz nor, mbuo maaih maanc hopv jienv mbie mingh muangx jienv mingh oc. Tov laengz zingh. Ok, mbuo baaix hnyangx sieqv, baaix hnyangx dorn, mbuo loz-hnoi yiem mbuo nyei gemh hlang gemh mboux ziangh hoc, caux ong-gux ninh mbuo mbuox mbuo baaix hnyangx, saeng-yietv ndorm, mbuo nanv jienv nzuqc, nanv jienv bouv, nanv jienv guetv, cuotv ndiev gaengh ka'ndau mingh, auv biangh nzaaux la'bieiv daaih ndui jienv mbuo gaengh ndaangc. Bieqc daaih, mbuo faaux mv jiex daaih mbuo baaix hnyangx. Liuz nor, mbuo ih zanc mbuo zoux daaih yaac mv haih yiem mbuo nyei biauv, mbuo mv zuqc mbuo zuangx mienh nyei hnyangx mbuo yietc zungv baaix. Liuz nor naaiv dangh yie gorngv daaih haaix norm dorngx, gorngv daaih mv zuqc mbuo mienh muoz doic yietc zungv mbuo gorngv wuov fiou zienh gengx singx, maaih ziex dauh mbuo zoux sai cong-mengh nyei mienh, haiz yie gorngv haaix joux mv zuqc, mbuo yiem ndiev dieh zaangc mbuo tengx jienv yie nyapv za'baengx yietc zungv gorngv taux zuqc mv joux waac oc. Jiex daaih wuov, yie tov mbuo muangx jienv yie gorngv heuc mbuo baaix nor baaix oc. Ok. Da'yietv baaix, yietv daaih baaix cuotv jien-fei sic, baaix cuotv forng muonh baeqc kouv zaang. Da'nyeic baaix, nyeic daaih baaix cuotv baengc bouh sic, baaix cuotv qauv ei qauv buoqc zaang. Da'faam baaix, faam daaih baaix cuotv faam-zai naanc, baaix cuotv dauh sin juov tongx baengc, juov tongx cung. Da'feix baaix, feix daaih baaix cuotv fei-gueix naanc, baaix cuotv zienh morh gueiv hoic cung. Da'hmz baaix, hmz daaih baaix cuotv hmz bung sic, baaix cuotv tin-wuonh deic naanc cung. Luoqc daaih, da'luoqc baaix, luoqc daaih baaix cuotv kuei zoih nzaic, baaix cuotv jien-bouh mbaengc sic zaang. Da'cietv baaix, cietv daaih baaix cuotv cietv zei naanc, baaix cuotv baaic zoih baaic buv zaang. Da'betv baaix, betv daaih baaix cuotv betv muonh baaic, baaix cuotv baaic zinh baaic hoz zaang. Da'juov baaix, juov daaih baaix cuotv baaix tutv juov ndongh forv, baaix cuotv dongh nzingx ziec limc cung. Da'ziepc baaix, ziepc daaih baaix cuotv porx zoih louc, baaix cuotv tuix zoih betc baaic cung. 11 baaix, 11 daaih baaix cuotv duonv minx louc, baaix cuotv baengc juangh kouv maengc kuei. 12 baaix, 12 daaih baaix cuotv bouh-cai nzaeng qiex waac, baaix cuotv bienx jiuh siouc guaav kuei, baaix cuotv COVID-19, corona tin-wuon baengc, baaix cuotv allergy haah cunv wuon. Mbuo baaix cuotv nyei sic mienh gorngv, hiuang zinh zoih orqv zeqc naanc. Mbuo ih hnoi mbuo baaix cuotv jaax fungx fei tin muonh nyieqc gouv coux liouc haengh. Gorngv baengh dingh kuv joux, buoz-louc kuv haengh, mv bun guonv nyangv mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Yietc zungv bun mbuo loz-hnyangx baengc zingh mbuo baaix guangc bieqc siang-hnyangx, bun mbuo mienh gorngv wuov, baaix fing baaix souv nzuonx, mv zuqc ih tov mbuo huin nzuonx jiex bung oc. Jiex daaih mbuo baaix bieqc, mv nzunc mbuo baaix longx nyei jauv, mbuo zuangx mienh dorh maaih gorngv mbuo nyei gan zinh gan hoz, mbuo loz-hnoi Bienh Hungh bun daaih mbuo nyei zeiv-fun, mbuo mienh gorngv eix zong nzipc zouv. Ih zanc mbuo gorngv mbuo nyei kuv-kuang nyei baaix liuz, mbuo baaix longx nyei bieqc, lomh nzoih gorngv tengx mbuo siouc ei siouc luoqc. Yie naaiv mingh yietv baaix Zienh Cui Singx Buv Youc, nyeic baaix Sienh Ninh Nyeic Fuix Orn, faam baaix Faam Naamh Puix Feix Nyouz, feix baaix Feix Gueix Duqv Taaih Baengh, hmz baaix Hmz Bung Se Eix Louc, luoqc baaix Luoqc Louc Duqv Tongh Haengh, cietv baaix Cietv Fingx Ziux Jaa Wangc, betv baaix Dangh Saeng Bieqc Baeqv Ninh, juov baaix Juov Ndongh Hoz Fuqc Gueix, 10 baaix Ziepc Zeiv Duqv Dunh Yunh, 11 baaix Tin Pai Cui Zoih Louc, 12 baaix Deic Ceix Fuqv Loqc Saeng. Laengz zingh oc mienh muoz aac, haaix norm dorngx gorngv daaih mv zuqc mbuo yietc zungv tengx jienv wuov zorc oc nyei. Laengz zingh mbuo baaix hnyangx nyei dorn, baaix hnyangx nyei sieqv. Ih hnyangx mbuo Iu-Mienh bieqc naaiv mbuo nyei nyiemc zanc hnyangx. Liuz mbuo Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, bun mbuo mienh zoux haaix nyungc bungx zuoqc, bun mbuo nyei Iu-Mienh dongh hnyouv fiem-fingx, bun ninh hnangv ih zanc naaiv lo Jungh Hungh wuonc wuom mv norm hnyangx bun mbuo Iu-Mienh jiez gorn yietc zungv oc. Liuz wuov mbuo mienh muoz doic daaih naaiv yinh zong ih muonz, mbuo da'yietv mbuo se laengz zingh taux mbuo North Highland mienh muoz doic. Liuz baeng duqv mbuo ih zanc naaiv ziex norm laangz, ziex norm saengv nyei mienh muoz daaih gapv jienv jiex mbuo ih zanc norm Iu-Mienh nyei hnyangx, se bun mbuo yietc zungv gorngv maaih fing maaih sopv, maaih wuonh maaih mbaeqv. Mienh gorngv cietv fing ziux zinh baac dauv ziux hoh, mbuo mienh muoz doic yiem go yiem fatv daaih niouv zie niouv lutv daaih yaac bun ninh louc zaangc cin jitv, nzuonx yaac louc mueiz baengh orn oc. Yietc zungv dunh yunh oc, bun mbuo maiv zeiz maiv naanc bieqc siang-hnyangx oc. Laengz zingh. Tov mbuo tim maaiz buoz bun mbuo nyei baaix hnyangx sieqv baaix hnyangx dorn oc. Mbuo baaix zeqc naanc guangc mingh, aengx baaix nzuonx daaih, fai longx jauv nzuonx daaih bun mbuo dauh dauh. Daaih nyei yaac duqv fing yaac maaih sopv, daaih nyei yaac zornc zinh seix yaac duqv, mv daaih nyei yiem biauv nyei yaac duqv zinh duqv nyaanh oc. Laengz zingh camv oc. Baengh orn ziangh hnyangx.